I tuzan ah hin thil dang kong kha ka chim lengmang. Khrihfabu nih hin dothlennak ah hin zeitindah kan ruah awk si timi cu a luan ciami kum li chungah hin tampi an i thleng cio kan i thleng cio cang hna tikah hin Khrihfabu hrimhrim zongah zei bantuk si paoh in kan ṭan ve awk si ko dothlennak hi timi kong kha nolh lengmang hau ti lo tiah ka ruah i organization zong siseh chat zong siseh convention association zong siseh hi cu Lai miphun dihlak nih kan ṭan ning si ko ti hi kan ruah an ruah cio cang tiah ka ruah le tuzan ah tlawmpal te kan rak pakhat van nolh ka duhmi cu kan naupa Pa Bawi nih khan van chimmi he khan ai pehtlai ve mi nolh ka van duh ve mi cu uh, dothlennak a tuahmi paoh nih cun a lamkip in dothlennak kan tuah cio ko lai nain kan dohmi ralkap kha ai khat ko i cu dothlennak kan tuahmi paoh nih khan kan vai funnak pakhat cu um zungzal seh ti kha duh zungzalmi si. Cucu atu i a kan funtomtu cu CNA CNF i nai thawk i Chinland Council ti cu hmunkhat zong kei cu ka ruah ko hna. A min zong khalam fan kawlnak tu cu ai dannak tete kha um ve lai le mah hi kong he pehtlai in chim ta ka duhmi a um. Cucu thong thongkhat zakua 40 in 45 karlak hrawnghrang ah atu kamah Laimi zong an um i khuadawh khuaṭha tlonlen zong a nuam bak tiah ruahmi khua pakhat cu Oslo khi si le khi Oslo ram tiang khin anmah Germany ralkap pawl nih khan an rak um hnawh hna le anmah rammi kha anmah German kha tei khawh phun in ruat ti lo i German lei i a ṭangmi phoih pawl tiang zong khan um lio ah hin Karna Stay-by timi pa he um le cucu anmah Oslo ram Norway ram zong nih hin miralṭha ralpi pahnihnak lio ah tiah min an pek i 90 tiang a nung. 90 tiang a nung i 70 in 80 karlak ah hin an rampi nih minṭhatnak an pek i mino tete sinah ram le miphun dawtnak timi kha cauk zong an ṭial khawh cun biahalnak zong tampi an tuah. Cu lio ah mino te pakhat nih a hal lengmang i a leh ai harh bikmi cu German dohnak ding ah hin German dohnak ding ah hin kanmah Norway minung zong hi nan thah hna ti hi nan caṭialmi tete zong ah lang ko le mi hi si tak maw timi kha hal. Le cucu si tak maw ti a hal tikah hin mah pa nih cun raltuk timi le Raltuk lio i a ṭhang ti le a ṭhang lomi kan ruahnak tam tuk ai dan caah hin kan leh hna tikah hin raltuk lio i na ton ve te lo ahcun na fian khawh lo dingmi tampi um caah hin kan lehmi hna hi nan fian khawh lo si cun rak ka hal ṭhan u si lo si le raltuk lio ah zeidah a cang taktak ti piang law law in a dang te zong biaruahnak rak ka ngei te u ti kha chim. Zeidah van lak ka duh ti si ahcun anmah le an hawile an si ko zongah anmah ralkap a si vemi Norway a si vemi anmah le ṭangrual ah an timi nih German ralkap sin i an zuar hna an si si ahcun amah a hawipa a thahnak kong kha biahaltu pa i a chungkhat a grandpa si kan ti la cu a grandpa a pa u kan ti la cu makha si tikah khan mi ka chungkhat zong a thi mi an um le zei ruang dah an i tah thi zeidah an zuarnak hna si ti kha a hal le ngakchia te si tikah khan kha vialte van chim ahcun a lungrawk lai ti a phang i amah nih a lehnak cu anih kong tu hi cu tampi chim awk ka thei lo ee sinatein a kan zuartu cu khawh cun thil a thli tein dohdalnak a kan tuah lai timi a kan phuangtu mah bantuk pawl kha cu kanmah Norway mi an si ko zongah khan kan thah hna ko ee. Mah kha kha ruangah anmah zong nih an kan tuk ṭhan ve le Germany zong nih kanmah le tampi an kan thah ve. Sihmanhsehlaw hi bantuk thil kan tuah ve lo a si si ahcun zalonnak timi hi zeitik hmanh ah atu nanmah chan nih nan hmu ti lai lo le na chan chung hmanh ah hin zalonnak na hmuhmi zei ruang dah a si timi a rak tuartu le a nunnak petu pawl le celh na loin kanmah kan hawikom le kan chungkhat kan rak thahnak hna kong kha atu ahcun man nih cawk khawh lomi daihnak timi le zalonnak na hmuh khawhnak hnga ding caah hin dakaw atu bantuk biahalnak te hna na duh poahmi hmai na tuah khawhnak hnga ding caah hin dakaw kan rak tuahmi si cu ti cu ral lio hin ai ton ve lo a si si ahcun na thih hlan lo na ton lo si ahcun na fiang kho te lai lo ti kha a leh. Le tuzan lei caan ah khin keimah nih langhter ka duh vemi cu tu lio Laimi ah kan naupa nih van chimmi le media chung zongah Laimi le Laimi fakpi kan i elmi hi a dangdang biaruahnak zongah atu i AA pawl hei ti bantuk Falam lei hei ti bantuk ZRA ti si ko lo mu cu ti bantuk hna nih kan dohmi ai khat ko bu in Laimi le Laimi pakhat i dohnak bantuk dirhmun i a dir peng ko tikah mipi hna kan saih kan i thlen lengmang mi hi kanmah le kanmah karlak ah hin minung pumpak kha cu dalan ti hna kan rak i au le dalan kan si sual zong si le phundang ruat lo kha kha cu kei pumpak a va si sual mi kha cu poi tung ka thei lo. Sida a group bak in a group bak in mah Laimi Laimi te sa kan i phoh lo ding mi he a biapi tuk hringhran ti khi van nolh ta ve ka duh. Mah kha kha kan nih pawl nih cun chim ngam ding zong si lo, kan tuah ngam ding zong si lo sihmanhsehlaw anmah Norway nih German pawl sin i ai pe chanmi group dang sin i a group i ṭangmi phoih pawl kha cu an group te khan kan ral ti an tat hmat ve hna le mah kha kha anmah le mah i dothahnak vialte zong kha rak chuah ve tawnnak kha hung si. Le cucaah cun atu Laimi nih kan ṭhawnnak a kan dertertu bik a si rua tiah kan ruahmi hi khoika zah ral hma kan tuk hmasa lai ti pakhat tu cawn hmasa loin khoika lei ah dah ṭan kan lak deuh lai ti i khoika lei ah dah tangka kan thawh deuh awk si ti bantuk i kan i el tikah hin kan derthawmnak taktak le kan thachiatnak zong ah hin ai cang taktak ko rua ti hi ceih lengmang mi chim lengmang mi si caah khan tuzan kha van nolh tan ṭhan ka duh le ralpi pahnihnak lio ah Norway nih cun annih kha cu teda nan pek hna tluk kha si ko. Teda nan pek hna tluk kha si tikah atu keimah nih khin cu hin kan tuah awk si ti chimnak nawl ka ngei lo. A va tuah ti hmanh a tuah ngam ding hmanh khi ka va si lai lo sihmanhsehlaw hi bantuk lungput in mah zalon deuhnak le mah thil ti khonak deuh ruah ruang ah doh duhmi cozah kan rem lomi ralhrang tu doh lei si loin kanmah le Laimi karlak i ṭhencheunak tam chinchin a chuahtertu lungput kan ngeih sual si ahcun teran pek tlak ka si ti khi hi hna tuanbia khin hmuh khawhmi si ti kha a hmasa bik ah hon langhter ta ka hon duhmi si fawn. Cun a pahnihnak ah Chinland Council pi he Laimi nih cozah kan ngeih ti lo tik le a hleice in pengtlang kaa khat kaa khat zawn ah cozah nih zeihmanh ṭuan kho lo dingin kan ralkap pawl hna nih an kham hna tikah cozah kan herh ve tikah Chinland Council cu a hong dir i Chinland Council a hong dir hnu ah hin tuah dingmi thil a tam tuk. Ciammayi ngandamnak cu khawh cun sianginn fimcawnnak ti le rawl ei le din hna kha cu um rih ko seh. Khakha cozah pakhat nih a tuah herhmi vialte ṭhanchonak kha tuah viar a hauh tikah lam hau, mei hau, a phunphun a herh tikah kha cozah kha a hon dir ve tikah fankawlnak a phunphun a van i dang. Cu tikah ral bak i kan van i chiahmi tahchunhnak ah tu Thlantlang kan lak khawh si ahcun Hakha ri pin hrim khi khoika hmanh pet kho ti lo ding. Kan kawlei in van, van phih khar viar cangmi dirhmun i kan dir lio te ah hin kan lo hma taktak ah hin kan thader sual maw? Cun a pahnihnak ah chim ka duh rihmi cu Chinland Council kan pa le pawl nih an kan hruainak ah fund an kawl ve tik le CNA CNF min in fund an kawl ve tikah hin cun CDF pawl nih fund an kawl ve tik le Thlantlang bak i hmuikhinh in fund kawlmi kan um ve tikah hin khoika kan lo hmai dah a herh bik ti keimah pumpak ka ruahmi a si si ahcun raltuk hi kan hmunhma lakah a herh bik ko tu lio ahcun ral kan tuk khawh lo ralkap kan kham khawh hna lo kan ṭhawl khawh hna lo kanmah le kan peng kan tlang cio i Kawlram ṭapi lung nih an rak i lak khawh cio lo ahcun cozah van teinak ding khi a har tuk. Cucaah a ral tuknak hi kan tha der i a dang i kan tha van ṭhawn i ral kan kham khawh ṭung hna lo cu zei zalonnak le zei luatnak cu dah amah Thlantlang peng te hmanh ah khin a va um kho la Hakha peng zeimawzat zong khin zeitindah a va um khawh la ti kha Lai tuak hmanh khin ai tuak khawh dingmi si. Cucaah atu i kan himnak bik ding ah hin kanmah Thlantlang peng lawng si lo dothlennak ai telmi CDF vialte an i bawm dih. Kan hnulei bia tampi GTRO nih kan chat i bia an hong chim lio zongah amah Hakha CDF zong nih Thlantlang i cozah zungpi an sakmi ṭhatakpi puahnak ding caah kha an drone pakhat zong an rak ṭhenh ve hna le mah i an puah lio tong kha hmanthlak le video in kan zoh. Cu ve bantukin kaa dang hmun dang i raldohnak vialte kha Thlantlang i atu i GTRO te pawl CDF pawl vialte an i bawm dih ko hna. Sinain kan lo hma ngan bik hi Thlantlang lak si ma cu cu GTRO nih hin pakhatnak bak ah ai chiahmi si le hihi zawn te ah hin van ṭang rih ko hna selaw van chuah rih ko hna selaw Thlantlang he van la zazok ko selaw cu pinah khin cun kan thazaang pi zong hi cozah nih hin lian ngan khun a van kan hmuh ve lai tikah hin kan ṭhawng chinchin lai i a petu vialte zong kan cak chinchin lai a pe cangmi zong ṭhawng chinchin lai a pe lomi vialte zong kan lungfim chinchin lai ti hi zumhnak kha ka ngeih ruangah khan hihi a tlangpi in ma cu vial cu khon chim duhmi siseh law Chin miphun ciocio a simi nih kanmah le kanmah deuh van i ṭanh ruang i kan tha der ding khuakhan lairelnak a ummi hi cu i zoh u ti cu keimah nih cun ti ngamnak nawl si lo nain hihi dohthlennak a dih hnu zong ah hin kan ciangkuang lai lo. Cun mah lio hrimhrim zong ah hin dantatnak phun khatkhat cu kan ing te hrim la ti khi zumhnak ka ngei. CDF kan i dang ko lai. Hakha CDF ti zong um lai, KGG zong um ko lai, Zophei zong um ko lai, va um ko hna seh. Nain kan dohmi ral pakhat ruangah thil pakhat ah hin kan lung i rual zungzal seh law kan dohmi ral pakhat ah hin hmuitonh tein do hna usih. Atu lio i van lak hmasa bik i herhmi CDF hmunkip kakip ummi KGG zong ah tlang kan au ko. Cu khawh cun Hakha CDF zong ah kan rak au cio ko. Kan au cio mi vialte nih van i bawm law GTRO he van bawm chinchin hna u law Thlantlang bak he CNF zong nih pakhatnak an chiah bak mi si ko le van kan lakpi ko u ti kha cu pahnih te ca tlang kawm ka van chim duh mi si tampi kai lawm. Le AA nih hin a kan tei te la maw ti a ruat i kan nih Laimi khi kan ralṭhatnak pakhat cu si ve nain miṭhawng kan ṭih tuk le an ṭhawnnak thawngpang kan van theih tuk in le Kalewa hrawnghrang hna kan van theih tikah khin an ti si nain atu chimmi ah ka lungtlingmi cu kan fing le kan tlang kan nei ahcun AA nih cun majority mi tam deuh kan si pinah kan pu kan pa lungput in raltu mi kan si le anmah uk ding khi cu vawlei cung uk vialte lakah kai nautat cem si la mah khakha hika lei i a ummi Lai miphun ai ti ve deuhmi paoh nih hin cun cu lungput cu kan ngei dih ko ti kha kan ralkap pawl zong rak thei hna ti zong ka van chim ka duh fawn. Ma cun CB pawl tu hi cu a chimmi bak kha hmaan ko. Hi talei zong ah hin thawngthanh cu a au kho deuhmi paoh kha a aw thang ngai min lo nain a thawng i au ngai i van ṭanhmi pawl khi pahnih thum taktak bak khin si. Tu ka chim zong he kan vai tong lengmang ko la kai chok ai lehnak ah hin an ke el kho hlei la lo. Ṭanhtu zong ngei bak lo. An hruaitu cheukhat le bang hna khi cu bai kan CC le kan CNF pawl nih khin te dan pek ciami zong khan um pah ko la te dan timi kong kha ka chim ngam lo le si. Mah khakha chim duhmi cu pumpak nuncan ziaza kong ah hin kan buai tuk, pumpak khamhnak kong ah kan buai tuk le a pumpak menmen nih minung kan hrawk kho lo cu a bu in van i ser cang ahcun a au zia le mi sin i vei bawmh va hal zia ti khi an thiam sawsawh le anmah hi keimah ka ruah ve ning ahcun atu i remdaihnak zong cu tuah sila tutan hi cu voi thumnak an meeting sila kei zong kai ding an ka sawm ve lengmang le ka tenh khawh men la. Remdaihnak cu a tanglei in psychologist zong an um lai cun conflict transformer conflict transformer timi cu an duhmi tete theihpi khawhnak hnga ding i expert pawl zong kan herh hna le cu zong cu minung kan ngei dih ko hna le sinain remdaihnak ah hin a pe yu um ve le atu i ai boithlakmi paoh he a pe yu ah hin a ṭha lawng te pek si lo counseling sak sen si lo le tlerh pah he an hau ve ka ti ma kha CC kan pa le pawl zong thei hna seh CNF kan pa le zong an theih tuk ko lai natein ma kha minung thinlung a tam tuk um te kha tlawmpal te van chim ka duh a tang lei in nawl pah ve hau cung len tlerh pah ve hau timi kha hau le kha ca khan atu i Norway miralṭha pawl ti upatnak an pekmi hna pawl zong kha voikhat nai palh si ahcun bom hin a zal chung san la amah i tlaihternak cu nangmah le nangmah ai that la ti tiang an rak ti hna le hei chim duhnak cu kha hna pawl an ṭuanmi cu an mibu nih tedan an pekmi hna phoih pawl kha va thah kha si ve la ho ho nih dah thah hna zeitin dah an thi ti an thei kho bak hna lo mah kha tlerhnak phun khat cu si ve ka ti le mi thah kong cu kei ka chim ding ka rian bak si lo natein rem kan duh remnak tuah duh ah hin tlerhnak timi hi American zong nih hman kan pu Trump zong nih tu hman thluahmah le a tlerh pah hna le a duhmi tlinnak hnga ding khan a dihlak cu duh a tling lai lo nain zeimawzat cu tling la ti a theih ruang khan a tuah thluahmah ko le thil ṭha zong tampi chuak te ko la ti kha comment tlawmpal pek pek ka van duhmi si cun Khrihfabu bak ah hin kan thazaang ai hrual dih le kan mission zong hi Khrihfabu nih atu dothlennak khuapau dothlennak kan timi te pawl zong na hin tam deuh in mission tangka ngei ciami pawl zong nih hin an chuah awk si ko lo maw timi ah hin thil chim pakhat ka duhmi um. Chel caan ahcun pastor te nih rian rak ṭuan si ruangah kan ralkap hna lei hruaitu zong nih meithal kam mah sinah ap ding si ko ti bantuk si tikah dohnak le delnak kha rak um ve lo. Va khan pastor lei hruainak khan fan kawl kha rak fawi deuh tuk le fan kha tam tuk an kawl le phaisa van vaivuan tikah khan le pastor nih kan thiam lo kan tling lo le kan vaivuan ti kha voi khat win khan lawng kha duh ve lo voi hnih win khan lawng kha duh ve lo khan kan i rem ṭhan le hmailei kan ṭanrual ṭi ṭhan hau timi zawn te khan zapi hruaitu le hruaitu cu ni theithiam ko nan tlang au cheukhat pawl kha an van forhtu pawl nih khan a pamh te hna pamh kha pastor khan tong phun zakip in ti khan tong le ka van chim duhmi kha nan van theihthiam ko la. I bawm si kan ti ah khan khat le kam ah zeihmanh nan thei lo nan hngal lo tiah pastor te an ti hna kan pa le pawl an ti hna tikah khan Khrihfabu ti he ai lo ve ṭhiam ti kha mipi nih kan i fiang ngai hau. Ca cun nihi rian kan ṭuanṭinak ah kanmah nih cun hriamnam tlaihnak kong hriam cawknak kong kan vai tel lo ding si ti kha aho paoh nih kan thiam tak lomi le kan ti khawh tak lomi si caah khan an i win khan kan i win khan cio ko tiah ka ruah. A hlan belte kha cu va dih cang ko sila hmailei tu ah khan kan ṭanrul bak hau. A mipi bu le Khrihfa timi le Chinmi timi cu identity pakhat ṭhen awk ṭhalomi kan si ti kha kan pale nih kan cawnpiak. Reverend Sang Awi te hna, Reverend Sang Or te hna kan pale pawl nih Dr. David Van Bik te hna si ko seh, Reverend Hrang Nawl te hna zong nih si ko seh, an kan cawnpiak bakmi si. Khrihfa timi cu a bu kan vai ṭhen len zongah Khrihfa kan timi le Chinmi ṭhen awk kan ṭhalo kan caah khan Chinmi nih tonmi kha Khrihfabu nih kan ton ve hau le Khrihfabu nih a tonmi cu pastor zong kha an i thlak ve hrim hau ko timi kha chim ka duh le cheukhat cu mission budget khan ngeih lo tikah kan nih bu hme te kan si nain ka chim duhmi cu mission budget dang tein cheuhra cheukhat loin kan thawh le kan nih tuchan i mission rianṭuanmi cu holistic mission ti si le holistic mission timi cu rawl zong ai tel ngandamnak zong ai tel sianginn tuahpiaknak zong ai tel viar makha caah khan kan mission budget hi zalong tein kan ram caah hman khawhnak lam hi a um le kan hman awk zong a si ve hrimhrim ko. Kanmah chat theng nih kan hman cu ti kan ti ti chim awk cu kan ngei cio rih lo natein atu dothlennak i chungkhar fanu nu le fa zohkhenhnak hei ti bantuk te hna pawl zong a si khawh tawk cu kan pe viar ko tiah ka ruah. Tlawm deuh le tam deuh zong kan si la cun IDP fund kan kawlmi zong kha tak ngaingai lo cun a hriamnam pakhat comi phoih le focus mi um ve bantuk kha hriamnam ai tlaimi hna an ṭhawnnak ding le rawl thawn ei khawhnak hnga ding le an ṭhutto siaremnak hnga ding kha Khrihfabu nih i tel tikah dawnkhantu pakhat hmanh ngei ve lo ti zong khin zakhat zakhat ruah khawh si. Le church separation of the church and the state timi cozah le biaknak he ai ṭhen awk a si timi an chuah hnawhchannak cu raltuk ruang ah chuakmi si lo. Biaknak lei uktu bawi kha cozah he an i pehtlaih tuk tikah an rak bawi tuk tikah le siangpahrang hmanh kha anmah nawl in an phuahnak te hna tiang an rak phak tik te hna a cheukhat biaknak lebang nih cun Khrihfabu lawng si loin biaknak kha ningcang lo an hman le nupi ṭhiva ngei dingmi kong hmanh kha biakinn ah raithawitu sin nan chuahpi hmasa la ti bantuk tiang te hna kha a rak phak tikah mah kha chuakmi sinah Europe ram paoh khi an theologian Duncan Forrester te hna an catialmi pawl khi kan rel tikah state le cozah le biaknak hi ram le miphun ca hmunkhat ah rian ṭuanṭi awk kan si ti te a ṭang pengmi an si ko. Atu tiang khi a ṭang pengmi an si le anmah state zong nih khin an khuakhan an lairelnak ah biaknak lei hruaitu hmurka le aw-aan khi an ngai peng ve. Khakha atu i an theologian pawl le an philosopher pawl an catialmi kan rel tikah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Le kan nih hi pumpak khamhnak le pumpak vancung kainak le pumpak sualnak le hell tlaknak lawng tam deuh tuk i kan chim tikah khan kha pawl kha a rak herh tukmi pakhatnak ah a rak biapimi si ve nain hi bantuk thil har taktak kan van ton tikah khan kan theology nih khan kan Bible leh ning nih khan a phan kho deuh tawn lo. Lama kha phan khawh deuh lomi ruangah khan dothlennak kan tuah ruangah pakhat le pakhat i soisel si loin i fiannak atu bantuk biaruahnak tete kan ngeihmi nih hin pemhnak tampi a kan pek cio ko la ti khan a han ruah ciomi si le cucaah hi thil pawl hi kan fian khawhnak hnga ding caah biachim khomi a hngalmi nih bia in kan ruah i Khrihfabu tu nih annih nan tho in annih nan tho lo e tiah bu pakhat hruaitu aiawh in Khrihfabu nih phung a tuah tikah siseh, biakhiahnak nganmi a tuah tikah siseh, tangka kong in ai pehtlaimi, pastor kong he ai pehtlaimi bia a khiah tikah khin zatceunak tam deuh hnatlak lo i nam khi a hmaan pek hmaan lo pek ah a ṭhat lonak cu bu i ṭhen sual ah zatceu zatceu i ṭhen cu bu hme tuai le bang cu a fak tuk le Khrihfabu khan thi ve lengmang le Saddam Saden ram dothlennak kong kan chim tawn lengmang bantukin Khrihfabu tampi an rawk ve. Kha bantuk pawl kha kan nih Laimi mi tlawmte nih afford kan tuah khawh lo caah hin a tlangpi na biahalnak kha van leh ding ka duh bikmi cu kan Khrihfabu nih dothlennak tunai kan kan naupa nih van chim bantuk khan Dothlennak ah minung kan herh ve, a bawmtu kan herh ve, rawl a herh ve, thilri a herh ve, hriamnam tlaih khawhnak caah ngandam zong herh ve, thinlung a zawmi hna caah counselor zong kan herh ve, therapist zong kan herh ve. Kha bantuk vialte ah khan force um dihlak bak khan van ṭang vir cio kho ko selaw kan Khrihfabu member le hruaitu upa zong nih hin ah kan nih cu hi zawn ah hin tha kan chuah ve bak kha atu kum hi cu tiah van ti kho cio selaw kei cu yes ka ti ko la kan upa nih an hnatlak i mipi nih zatceunak tam deuh an hnatlak ding kan chim khawh poh cun yes ka si a ti a ti ve dingmi zong kha an tampi ve ko lai natein an fan kawl dan tu kha ai dang cio. Cucaah zakhat zakhat ah 50 nak tam deuh nih an hnatlak tiang kha kan chim khawh hau ve timi kha han chim ka duh. Cu lo i bu ai ṭhen a si ahcun a nung kho ti lo dingmi Khrihfabu kha tampi USCBC USA hmanh ah hin member 100 tling lomi bu 40 reng lo kan si rih caah tu ah hin lakha ruang hna i va buai ding i vai ṭhen ding ah khan an i ready rih lo tiin ka hmuh. Ma cun mino pawl he ti tikah hin kan mino pawl he Israel i an buai i an mino hna an tlung thluahmah an ti ah khan kan mino he a tlungmi paoh nih hin an hong kir tik i an report he pei support tuah hna usih law thazaang pe hna usih law a kum thum kai pe la maw kum hnih kai pe ta la ati ati ding hin tampi ko la ti ka zum. Cheukhat cu hriamtlaih i bak kha an simpit lo zongah khan an thiammi tete tam tuk hman ding an um. YouTube in an cawn khawh dih zei tuah paoh he an cawn khawh dih an thiammi tampi um sinatein a dawn khan tu bik cu kanmah mino hna ni kum ah minung 12 bak CEC USA in Malaysia mino zoh ah kan tlung. Cu hna pawl zong nih hin an biachimmi a dong lo. Naite India CEC mino in minung pakua an tlung ṭhan le an dong lo le an va tlawnnak hmun an hmuhmi hna an unau pawl kut ke tlamtling lo pawl vialte an hmuhmi hna kong hi pehzulh tein kan bawmh hna hrimhau fan kan kawl la ti lungput zong an ngei hna. Le hi caah hin a zei nih dah donh cem hna ti cun ka fapa ka tlung la ti sila keimah nih ka siang lo ma kha mi nu le pa kha puh ding si ti lo. Kanmah kan pawngkam hi Michigan hrawnghrang zong ah khan kan fale kan tlung la an ti ah an nih cu tlun ding hrim khan tinṭan pek cia mi an si ko nain tlun taktak an i thawh lai ah khan an nu le pa nih khan a thlauh cun thlauh ti hna lo nain mitthli he bak an i thlah ve vanlawng kun tiang kha mu lama kha kha a zei paoh si ah tiah a voi khatnak cu mission trip he kan ngei le kanmah bu hmanh khan minung paruk kan kal ni kum kha Malay tiang le India tiang kalmi zong kanmah bu kha pathum an i tel le kei chim duhmi cu Khrihfabu cio nih hin mino mission trip ti ser selaw Laitlang kha a tlungmi cu dawtnak an ngei hrim zakhat zakhat dawtnak an ngei hrim kha hnu ah khan i van i sawm hna seh tlangrai nih khin van tlunh hna selaw cio ah raltuk i thi ngamh lo zongah umpi hna seh an i lawm tuk la kan Laitlang mino pawl kha. Malaysia zong ma kha khan chim zungzal mi hna si. Mino sin i bia kan chim tikah hin Pathian nan theih pakhatnak si pahnihnak ah nan kaltak mi mino hna nan bawmh hna lai ti. Pu, Sol Pu Solomon nih Malaysia ka kal lai ah zei bia dah ka chim lai mino tampi sin bia ka chim lai ka ti cu lio ah ka lehmi cu Laitlang ah an rak kir ṭhan ding si cun thiamnak he rak tlung hna seh. Lairam sernak ding cun thiamnak tampi kan herh. An kal cang ko le an unau pawl tu kha van bawm ve hna seh a ti le cu zong cu ṭha tein kan chimhmi hna ka si le mi hi cu nu le pa in ai thawk hmasa bik la cun Khrihfabu nih program ngeih piak bak hau. I tu na van chimmi ah khan na van i ṭuai kho dih. Kawlram kong na tei kho la maw tei kho lo timi he pehtlai cun rianrang le fum deuh si le kan nih Laitlang hna kan tei cuahmah ve ko. Ka Chin ram an tei cuahmah ko, ka Rian ram an tei cuahmah ko. Yakhain ram zong cu AA pawl cu an tei ve cuahmah ko. Lan umnak hmun te khan dothlengtu cawlcanghnak kau cuahmah ko. Naite i Washington DC Capitol House kan kal lio zong ah hin NUG pawl zong an hong ra. Cu i an bawi bik nu Naingan Cheu Wunci kan ti ko la cu ve a zong ha ra nan a umnak khua zong han kan chimter lo hman hna cu kan i thla ko ko amah cu kan i kom kho ko na khan a umnak khua theih in duh lo. US cozah nih lami sin na chim la lo ti tiang kan sen cawl kanmah lei in advocate a kan tuahtu simi crew le kan upa zong kha mah ka chungah kum hra visa an pek la cawl thluahmah ve ko. Cu di khawh cun hika American Baptist nih an pekmi an hmanmi hna advocate kan kong i bia chimtu ding Burmese Act tiang US cozah sin i approve an tuah i million 70 reng lo tiang kan chuahpitu phoih zongah khan Mirang hruaitu pakhat an thiah cun Dr. David Van Bik fapa Van Lian Bik zong kha ai tel. Cun Pu Zo Tum Hmung ai tel. Kanmah CEC zong minung pathum kan i tel le State Department tiang kan lut le Kawlram Burmese Act zong he let an tim lo a ruang cu ho president an kai poah ah a khun an rak piu lio ah hin Republican he Democrat he an pahnih hna tla tein rak tuahmi si rak i el lo tein rak cohlanmi si caah zeitik hmanh an let lai lo. Ti cu cu thawngṭha taktak kan van tlunpi mi si kan nih i kan va aupi cemmi tu cu Malaysia Care Center kan ser khawh nak hnga ding le ralzaam bawmhnak ding kha kan chim le Laitlang kong kha visa kan kal khawh lomi si tikah khan kan tlung ti kha report pek awk ṭha ve lo cozah sinah khan cun laka kha cu hei chim ko selaw tanai ngai lung i an cawlcanghmi hi American Capitol Hill nih hin nifatin a hmuh. Cucaah cun kan naupa i a van chimmi ka hmaan tuk cu Chinland Council le crew te hna pawl an cawlcanghnak hi vawleicung pumpuluk nih hin a theih cangmi pawl an si. Mah kha cozah sernak ding ah a rak biapi tukmi kha a rak si. Le khakha party tam tuk um kha an duh fawn ti lo le a dang pawl khi va chim lo va chim len hna selaw kan herh ti lo an ti la. Atu bawmhnak million 70 leng hmanh kha party tam tuk ahcun khodah kan pek la ti kan i fiang lo an ti bak ko cu. Mah kha caah khan party thar dir cu a fawi nain sau nun hi rak fawi hrim lo. Mah caah cun CNF hi Laimi party vialte lakah caan sau bik a khan i 2011 lio i New York i tinṭan ka rak kai lio hin lawyer pakhat cawnpiaktu an kan sawm le mah ahcun CNF kong amah nih keimah nang tam deuh theih le rak ka chimh cu America New York lawyer pa nih le zeitluk an thazaang der fimnak cawng kir ti le siangngakchia kan si leiba tam tuk zin kan kir khawh lai ti le credit leiba le siang leiba nan bat mi cu tlun tak la hom ni Kawlram cu hong in cawh hna la lo ti tiang rak kan cawnpiak cu mu le tu cong ah khin misual nan si nan kan ti mi vialte lak ah khin kan tlun lo mi te hna sakawl ah si hna siang kai ko kan tlun lo mi te hna sual ngai ngai si cu dang pumpak sual mi zuk hmawm ruk tak te hna nak kan sual deuh rak si le kha bantuk pawl zong kha atu cu kan ram ca caah tiah Pathian nih miphun tampi van rak ti kan rak rat dih tikah hin atu i na van chimmi van lehnak ah cun American cozah zong nih kan theih kan fa kan nau zong nih an theih chin lengmang i atu kan ralkap tete cheukhat zong tlungmi hna an van um ti kan thazaang tampi an ngah. Cucaah cun kan fa kan nau le nih hin kan ram dawtnak thinlung ngeihnak hnga ding caah an mit hrimhrim an phak hau. Cun GTR nih nan tuahmi movie hrim kha vai fan kawlnak i hmannak hman in mino awareness tuahnak ding caah khan clip tete in tu ei ni chiar thlah i he share tuah man kha ka lung ah chuak cu teh a zoh mi cu a ti lo min um bak lo. Mah kha si le kam keimah kan hnu thu mi zong kha ngui thlak an tap ko. Nanmah voi hlei kua zoh mi hmanh dah dan zoh than le nan mit hmai te nan ngaihchiatnak langh peng khawh cu a la kha bantuk awareness he kan mino hna sinah tam deuh tu a hau le kan i timhmi vialte kal dih la. A donghnak bik ah American nih hin direct i Kawlram va zuah hnawhnak ding an vawlei ah a buaimi thil hi tam tuk. Vawlei ah buaimi thil tam tuk. Donald Trump president a si lio khan rak tlung selaw ka ṭanh peng ko hnga, ka thih hlan lo tiah ka chim peng. A ruang cu van zul ta selaw mi Aung Hlan te phoi kha voi khan va hro ta hna sela a rawk thai ti la lo ti bang ka ruahmi si da te khan vawlei thil cangmi kha rak tam tuk ve. Tu zong ah cun Ukraine te hna chuak, ma cun Nigeria tilian te hna chuak, atu ah Hamas kong te hna chuah tikah khan sinain kan president thar nih Kawlram kan teinak hnga ding ah atu a herhmi pakhat cu China i thlak ti hlah ti lawng bak hi si. Kawlram ko China i thlak ti hlah ti hi President Trump nih a ti khawh bak tiah ka zumh fawn. Mah ca cun thla tu i cam ko seh. Le a dang American cu zeiti kan um poah kan nung ko la, Democrat ṭanhmi zong kan rum thluahmah ve ko la le Republican mi zong an rum thluahmah ko la, ṭuan kho lo poah food stamp kan ei peng ṭhiamṭhiam ko la, khoi ka kan um poah ah khan le mah kha kha si caah khan kan Kawlram thlennak ding tu in China he a kan hropiak khawh le atu bantuk economic in pei su mu atu a si ahcun a lulu in China ai thlak lo ahcun kan i tha la lo ti hi cu kan hruaitu vialte nih an ngamh tuk mi si. Mah cu vial cu ka van in lek ai lawm. A ṭha tuk. Cun a hmasa deuh kha van lep hmasa ko ning law 12 million kong he a thi timi cu um bak rih lo. A ruang cu hruaitu upa pawl he hen committee kan si ṭinak zong um ve. The Pastor Fellowship hna khen kha lio a kan hruaitu Reverend Rolim Van Bik hna zong kha committee khat kan si, meeting kan ṭhu ṭi lengmang. Cun atu i a chunglei rianṭuantu kan GS te mission director te hna le EO ai telmi hna pawl zong kan theih hngalhmi in sile bia cu ruah pah lengmang sile mah committee hi a thi lo nain a piahtana mi pakhat ti ka ruahmi cu kha lio i rian khinhmi hna pawl kha miphunpi nih khan a tlamtlin lo tikah khan hi tluk kan harsat kan si bu i van thawh ciomi le van si kho seh zeitluk dah tlamtlin lai ti van ruahmi vialte a van lo dih dawh hrawnghrang van si khan kha committee kha dissolve an ti ko la cu an ngol an ngolter hna le Chinland kilkamhtu ti zarhkhat voikhat pumhnak te hna a kan hruaimi tu kha a thar in thim ṭhan an si lamah committee zong cun zeimaw cun i tel ve ṭhiamṭhiam ko. Lakha tikah khan committee hlun pawl nih khan rian pakhat kan i palhmi a phichuak lang tiang kan pehzulh lo i ngolter hi a si kho deuh lo tiah an timi lo pah ah kannih phoi cu rak kan ngolter ko u. Hihi cu a thar i kan tuah lo cun kan ti kho ti lo a timi an um pah le mah pahnih karlak khan zei set dah si ti ah cun an pahnih te khan an committee chung khan an i ṭhen le kha committee a ṭuan ciami pawl an rak ṭhawn dih tluk khan a pehzulh ah hin ai ṭhawng ti lo. A har zong cu har ve le mu natin pehzulh cuahmah cu si ko kal ko natin kan hmu la ma hmu lo ti cu theih khawh si lo. Le a nung ko mah project he thi lo pehzul tu an um ko khual zong an tlawng pah lengmang rih ko an i chok pah lengmang rih ko ti kha mah kha tlangpi in van chim ka duhmi si. I cun uh, American cozah pi hna nih vuk ti van i thlen i mai hi ka bawmh la ti bantuk hna si cun kha tang ka hlam kha cu fawi tuk la cu ṭhan ah an i lak thai kho lo cu le mah ca cun lungdongh thlu awk si ve lo ti keimah pumpak ruahnak si. Cun pahnihnak na van ka timi ah hin miphun cio nih hin phun phung le hram timi cu an rak ngei cio ko le nitlak lei ram ah hin cun last name hin an i tuah le an min donghnak hin zei bantuk chung dah na si ti khi an i thei colh ve le mi hi a rak ṭhatnak cu zeimaw harsat ton caan hi ti bantuk puai tuah caan hei ti puai hme tete harnak pumpak deuh tete tonmi caan le khualtlung mileng van si caan le midang bochan ding ngeih lo caan ah hin san rak tlai bik ti hi research nih in a hmuhmi si dohhlannak nih sinain miphunpi rianṭuannak ahcun i lungrualnak hme deuhmi kha zeitik hmanh ah a ṭhawn deuh phung si bal lo ti kha si. Unity timi sin lungrualnak timi sin kan phaknak hnga ding ah khin tahchunhnak ah Khrihfabu pakhat chungah khin khua pakhat khi an tam ngai hnga le kha member kha Khrihfabu a ngan deuhmi chung i group pakhat lungrualnak kha va si. Mah kha kha an van tam nawn tikah hin Laimi kan society ah a group pinang khan ha phoih kha nawl an van ngeih deuh tikah Khrihfabu zong a rawk. Cun mit a chung ummi minung zong dam lo viar kan um kho. Le atu ahcun kan i ṭih viarnak le kan thinphan viarnak kha a ngan deuhmi nakin a hme deuhmi te ah khan fak deuh in kan lung aa rualmi nih hin a donghnak taktak ahcun a hme deuhmi group lila khan vai ṭhen ṭhan te la le aa rawk hmasa bik ding cun si te la. Mah ca an lungfiang te ko la kum li kum nga van kal tikah mah belte dothlen cuahmah ding rian ngan tuk kan ngeih lio i a cunglei pakhat ah i but khawh konak lam um komi hi cu biaruah zia kan thiam si ahcun atu i kan van ti deuhmi paruk pawl lo hi cu fawizaang tein atu zong ah cun um ṭi ko cang le ṭha ko la ti ka duh. Atu paruk pawl zong cu atu ka ti bantuk khan hi bantuk cu remdaihnak pungsan tu a hau cang group ai ṭhen cangmi kha nan nan chuah ding hi ṭha lo ti ahcun zeitik hmanh i fonh khawh si ti lo. Nan rak chuahmi te cu ṭha ve ko sihmanhsehlaw hi zawn hi zawn hi kan ṭan deuh awk si caah hi zawn hi zawn te hi nan ṭan ve si ahcun hi zawn hi zawn bantuk te hi nan si ve la timi te kha tuah ve si ko. Cu ve bantuk in nan tuah ve ṭung lo ahcun kan miphun dothlennak aiawh in nannih cu kan ral nan si ko ti zong chim lawlaw ve hau ko ka ti kei cu. Cucu khoika poah ah tuzaan zong ca Norway rammi pawl nih an lungput kong tlawmpal ka van chim le Norway rammi pawl nih cutluk an rak pekmi zong phiamhmiah na van tuakmi hna na van chim chih le van i keih ngai ko le annih cu mah khakha German a ṭanhmi hei ti bantuk phunphai group hme deuh i ai ṭuai i zapi duhnak dothlen lio ai hrawm lomi cu dothlen lio si cucaah Gandhi phung zong he a uak lo an ti. Gandhi nih hriamnam i lak lo ding a timi chan le Mirang a dohmi hna kha le Germany nih Norway mi rak kan dohmi Europe ram vialte lak ai timhmi cu ai dang tuk. Cucaah cun mah kha hman khawh si lo an ti. Martin Luther King Jr. nih non-violence a ti i ke kalpi cuahmah mi hna zong kha American ram ah cun a ngah nain atu bantuk ralhrang dictatorship tang ah cun a ngah lo an ti. Mah caah cun nan, nan ral lio i nan rak um ve lo cun nan thei kho lai lo ti si bantuk khan Group hme deuhmi a ummi nih hin group ngam deuh ṭhawnnak ca in an hman ahcun a ṭhawng taktak khi si Khrihfabu zong hi. Sinain group hme deuhmi nih nawlngeihnak hman ve le nei ah an i cuh sual si ahcun Khrihfabu zong buai colh ko. Mah cucu zakhat zakhat in unity kong ah khin research ṭha tein ka tuah phungchimnak zong ah salai so zong ka chim tawn lengmang mi kha si. Uniform i hruk ko nan keimah theng nih kawl sut ning ti duh te hna pawl zong he zeitluk in dah group ca rak ṭhat lo le a donghnak ah huatu lawng te an rak ngeih zia te hna zong khi chuak. Cu ve bantukin mibu Lai miphun mi tlawmte kan um chung khin phun zong in si ko seh pengtlang zong kan van i ṭhen ko lai nain kha pengtlang i ṭhennak ruang i a chuakmi lungrualnak kha a ngan deuhmi Chin miphun kan ca i ṭhawntertu ding i kan hman ding a si lawngah cu a hme deuhmi lungrualnak cu Pathian nih a duhmi lungrualnak a si ti kha zakhat ah zakhat lang i cu bantuk a hmangmi cu teinak an hmur hrim le midang zong nih an ṭih huham zong an ngei. Atu American ram zong ah Republican le Democratic le a dang party a hme zeidah okay party ngei lomi te ko seh hoih kan um ve. Natein zeitluk i election i bia ni el ko zongah kha party pawl kha American rampi a ṭhih cang lan ti cun thihnak nunnak an ṭangṭi bak. Ral a ngei cang American ca ral um kan do la ti cun an ṭangṭi bak an fimthiamnak vialte an chuah dih ralkap zong an dihlak an ṭangrual ṭi dih kha bantuk kha an ṭhawnternak tu an canter a ruang cu group pakhat an ṭhawn tuk ahcun mi kha dictator ah an i chuah dih. Sinain group pahnih an um tikah cun pakhat nih uk chel pakhat nih uk chel si tikah check and balance timi luan tuk veve loin ram an ser tikah khattelei khattelei ṭhatnak an ngei veve cio timi kha si le atu i pengtlang kan i ṭhenmi ruang i a chuakmi CDF pawl cu kan Chin cozah chung i an um i kan dohthlennak step by step in Thantlang in kan thoknak in zakhat zakhat van i tel hna seh. Cu dih khawh cun ramri in vennak KGG lei in siseh Hakha CDF lei ah hin van i veng viar hna seh law mikhipi khi hmunkhat i kan ṭanrualnak ah i lungkhat ko seh cu a hme te i an vai lungrualnak khan thil an va tik kho ngai ve le an vai sizung kho ngai ve le a nganpi lungrualnak ah thazaang full potential an ngeihmi dihlak an chuah khawhnak i a hman si ahcun miphun ṭhawnnak ah ai cang kho ko ti kha tawifiannak van leh ka duh i cuti si lo i mah lungrualnak a hme deuhmi group kha a ngan deuhmi nakin chim a ngeih lo deuh a ngan deuhmi ṭhatnak ca i a hman duh lo si ahcun kha kha cu unity ti si ti loin unimacity ti nan auh rua ka ti kha kha cu a ngan deuhmi ca le miphun ca thil ṭhalo a chuak i anmah kha a hnu ah cun vai ṭhen vima ṭhan ti si ko. CC zong ah tel duh lo i a dohtu domi ka dang tu bawmh ai hal dingmi hna pawl zong hi Thantlang hi van lau selaw an lungput hi ai thleng bak la tiah ka zumhmi si. Thantlang kan lak he a herh tuk kan ṭhawnnak cu pinah kan thazaang pi Thantlang kan van chiah tik i kan dirhmun ding ning hi ral ralbawi pawl nih hin cun an kan chim duh lo le kanmah zapi zong nih kan theih hauh lo caah khan hi Thantlang hi rau lo tiah kan thazaang van fun hna seh van la ko hna usih. Teinak hmuh lai te hin harnak he ton si le cu teinak hmuh lai te thazaang van lak hin teinak cu phak khawh si ti si. Motor mawng mi zong hi American motor mawng mi ai ṭeih tam cemmi hi inn phak lai te i lawi pah i minute panga i duh hrawng ah khan dai van thlan i inn ah zei ka tuah la ti hrawng hrang ah hin a tam bik an ti. Kanmah cu kan si theng lai lo cun van i thawh ka te hrawng minute panga hin tam bik ti si le zei thil ṭha tuah lai paoh in i thawh lai ah hin dawntu tam tuk. Cun van phak lai te ah hin hnahnawhnak he dawnkhantu tam tuk ti bantukin chuak lak te hin van tim sau si law hmun kip ka kip i ummi kan nau le vialte zong thlacamnak he thazaang chuahnak he kan in dirkamh zungzal ko hna tiah donghnak kan chim ka duhmi si tampi kai lawm.